Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Ardel. Splikashon Efesionan 3, versíkulo 14 te ku 21, parti 2. Konosementu di amor di Kristu tini diferente sekreto hinká den e parti di teksto aki. E ta bisa na promé lugá ku nos tin ku dobla rudia dilanti di Dios Tata. Tambe e ta bisa ku Dios a duna tur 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 komunidat den shelu i riba tera eksistensia i nòmber. Ke men di tur kos a wòrdu kreá dor di Dios i ta p'esei mester honra Tata, mester duna reverensha n'e i dobla rudia dilanti di Dios. Pablo ta papia di pidi. Dobla rudia, pidi. Pidi for di e rikesa glorioso. Anto, nos sa e ora ei ku Dios tin tur kos bou di su poder, i via di spiritu santu nos por pidi esaki pa e por fortalesé nos ku poder. Anto asina ei nos ser ta wòrdu formá, anto nos por sigui den e mundu aki. Nos mester tin Cristo den nos curason. Ke men dobla rudia, pidi, tin e fortalesa den nos curason pa nos por ta e ora ei tin e um, amor di Cristo, e poder di Cristo den nos curason. Anto esaki nos ta alkansá via di fe. Nos tin ku keda den e amor aki, anto esaki mester ta e ora ei nos fundeshi. Ora ku nos tin e kosnan aki, e ora ei nos ta bai komprondé. Nos ta bai komprondé mas tantu i mas mihó Kiko e amor di Kristu ta nifiká pa nos? Anto, pidi Dios pa yena bo ku e amor di Kristu, pa bo komprondé e amor di Kristu, pa bo keda yená ku e amor di Kristu i tambe pa bo por keda yená ku e plenitut kompleto di Dios. Pa asina ei bo por tin e amor di Dios kompleto den bo. I e ta sera ku un gradisimentu, yama danki, un alabansa. Ta p'esei dobla rudia, pidi, alabá, gradisí ta e formanan ku bo ta yega serka di Dios pa bo por konosé e amor di Dios, konosé e amor di Kristu, pero tambe pa e por kontestá bo tur e preguntanan ku bo tin pa bo por fortalesé bo ser. Spiritu Santu ta yuda, Kristu Hesus ta yena, anto asina ei bo tin e fortalesa pa bai dilanti. Dios bendishoná bo rikamente.